Oke ya, udah ya. Oke, puas tadi. Iya, terus mau bermain satu kali sama. Ada dua. Firma kepindahan kok dua ya dia mau dikeluarkan ya jadi mau dikeluarkan ini lagi tuh kami ima datang yang berhenti doa pujian baik bersama Laguna nomor 36. Puji hamuma di batang di bagasan habadion nai puji hamuma ibana dihajak tazang ni hagugun nai puji hamuma ibana ala hagugonna akan nasumurungi puji hamuma ibana obarat tuha kinagudang ni hati pulonna puji hamuma ibana mardongan suarang sarune puji hamuma ibana mardongan arbab dohor sorga puji hamu ibana mardongan tali sazat dohot panotoron aliat puji hamu ma ibana mardongan hasabi dohot tudila puji hamu ibana mardongan ogung pangkora puji hamu ma ibana mardongan
Ogum panonggahi sudah nomor hosa ikom mamuji ibana haleluya. Yang doa marhiti dan debata upasatai matau partikel nawang aku sudah nemu. Bona hazuhuton. Dinang dos rohatan kaning sian hamima dengan saburiamu manang pangulan huria dinalaho mamuhay unotta ibagasa sadarion. Toho tutu nunga ibu kanak-kaning magdidak katangi yang doho puji-pujian pangidua may to mata di batang giat di nama muhay ulota siya nama mukanon siya na sahatu na mangujungi asa toktong di bagasan las ni roha nasa tuhatay jadi marhitay ma di bagasan tikyon ng takas widahami di son ng radi ni masongon musik ng pinaranimu asa las marhitay ma hami tong mangidohon nang tomata di bata asangki martinangi mata di bata ya kapangiduan nang alu-alu asa si sada alu-alu si sada tangyak kita di baga seperti keno marhitay ma di hamu par musik nami asa sahat alu-alu nami tomata na martua di bata di pangiduan ni bona hasuhuton sian hami pangulan huria agiat martinangi mata di bata marhitay alu-alu nang tangyang nami asa sumolo ma luluho kamu di hamu pate nami tua mata di bata anak dohot ton di porbadia situ lusa daya lu damang ma mau lihat tema pada nami nuaik pe alu damang ma tu salhut amat taraja nangin atas pada naliat nalulu adik koha dia kapanok toro dia kano orang lobi aka pangalakau asa berpangaju jala berpamuati salhut nak kamat taraja nangin atas pada alu damang ma mau lihat tempat dinami nunga di loloko tu salut nama taraja nang nata soribada nilit lulu nuang pe lulu damang mamuse tu panggongkomi tua mata pemerintah setempat lalu damang ma mau lihat tempat dinami nunga dia loloko tu salut tua mata di bata nak soni tua kamata raja nang tua pemerintah setempat asal nueng pe dia nang mamuhay matutu diulah di bagas sadarion asang giat marmula gabi marmula horas asa siajur mula-mula siajur mula topa amang pada nami bay matong godang mula-mula laos padomo ma tu godang soba ruas ni huriata gereja Pentakosta rap dohot pangulan huria nang songonya mang pendeta asang giat tutu lihat gabe lihat horas diulang di bodah hasuhuton di baga seperti kenon bae namang godang liadi suhut nami gabi amang gabi di baga seperti keno nadohok dohami sia tonga-tonga ni huriata marlas ni roha ima dinang mazalo paso-paso parwasaripeo anak dohot bolo di tuhani marhite na pasona jadi marhite ima sia tonga-tonga ni huriata dong lupa tu pahami songo sakti nami tuhamuna bona suhut nami molo tu sosadia be dihamu bona suhut nami naboy terpasahat sian tonga-tonga ni huriatai asalas maruhamuna songoni ma pasatami tuhamu bona suhut nami mau lihat ma raja nami asal pasatami songon sakti nami tu bona hasuhuton bae mamang
nami diulot tadi bahasa Stikion. Napos hanami sisa dalualu sisa datangiang sisa dapangi dua dohita tomat tadi bata. Imba tutu. Jadi las ison nang kupasa tami songon sakti nami siya tonga-tonga ni huriata. Mga kubi manang mangkohi dia kapadohan nami di hamu suhut nami asa titi mana tino baik godang baik sokuna untuk sesadia be. Nabuhi terpasahat siya tonga-tonga ni huriatai siya mata di batama na mangkohi pasu-pasu. Imba tutu. Songon ni masahan ni hata tuhamuna suhut nami sama tong partikinon. Boleh ati mak. Luhut nama dohok ruas ni huriata pentakostan a adong di bolot di parpongbongon. Marhitehon nang di pasatamu ima songon nalahong mabuhay ulaw nami. Dapat matong dihay minasapunan ni hasuton. Dapat buha gauli buha nadinggan. Marhitehon totong di patupahamudo ima songo satimuna. Marhite ringgit sito suara na ito pa ni pamaritai. Las marohani badan nami atong nang las marohani to dinami di asang giya madi balason nauli marhiteho pasu-pasun de batato hamu gabi atong nanule tangan muna sinur dalan ipapahanat jala to horas na hazal mau tu sadana hamu jala ho padi mudimuton itonga-tonga ni huriatai mula petung songoni makamalatios ya kami bona suhut apala tongot di bagas seperti kianon asa si kokma tong alusan nami makamalation asa sinua mati paho di topi nerobean horas kami berasuhut teman calo satimu marlipat ganda di hamuna pangulan di hurian nami napatapah. Amangon dia no paroni kami tangan marsobba para mata foto rajai pangulan di hurian nami. So tungalani gudang na asal asrohamu unang alani menek na oti rohamu alai siap bagas salah si roha do kami napatapahoni. Jadi si kokma parjong zamuna amang par musik nami. Ada musik na hopar sauda foto kami pangulan di hurian nami. Nami dengan sikop buboy kami ulau ni bona hazuhuton di bekas seperti kenon jala nunga takasami Marcelo Kolopan rap dohot bona ni hazuhuton asan wae patinahoy na moltio binatu panuhatan bahan mamang si tio los panuma kuasa hata Hobar di nang dibuhay ni pangulan ni huriat na kining ulaw ta di bagas sa tikyon si kokmat tong buat torta siya pinoparnya puta to kan pos-pos boru beri sa luhut do sa padan nami songon na mabuat tua ni ulaw ta asape tuai sa luhut na tuhita sa luhut na di pinopar niya puta jadi ala hobar na kining kodang alualu nung nga di buat amata pangulan ni huria be alu-alu tu amata si tolu sada amado anak do to berbadia adi buat be dohot godang alu-alu tu amata raja na liat naroro dunga nakining sakak di patupahan ni sida maulo pe tu ngarong dia na nang patida patehur dia kamar toro nungga be di pasata sida nakining dia alu-alu tu amata raja alai sa hopar ku pasatami ku batami tu anu nami di bagasa tikyon ado kata ni na tua-tua na mandok si anjur mula-mula si anjur mula topa badamang perjolo gondang mula-mulai. Muliatin mamang padde nami di pangulo yung mu di pangidon nami asaboy dapat di hami lihat panggabian lihat perhorasan tarlumobi di hami namar hula-hula baru di bagasati kiyon adong hata ni dua-dua na madok asa binua tanu lihat
binahin upang pingga pasu. Dinalahu mga liya mahami asa totong Tuhan na mamas-masok manupakilon namin di mga satikyon. Bandabang kondang liyati. Bukulah apa? Iya. Anak parumen nami alai raja ni baru tong dosong katakunak kining sikok dan no pasahakon nami di tonga-tongan ini magajana di hambulna raja ni paburun nami marhitehon ulaunon jadi jolo mahami raja ni hula-hula muna dos marhatate gabe jala horas sama tarlumobi ma di hamuna parmusik nami asa hujala kami bona suhuk nami dohok yanakon nami dohok parumen nami di bagasan tikyon bandabang musik nahu partusi.
mohotong Magpalugod rohatku at situhilang Andi ka na pagipang Sampu masihali Dalam pasahagokku Holong dirohaki Sihol rohatku Pagipang mohotong Magpalugod rohatku at situhilang Andi ka na pagipang Sampu masihali Dalam pasahagokku Holong dirohaki Sorry, sabar doang itu Lepai maupun Alai musraki Roham besori Sabar doang itu Lepai maupun Jalo berkibot, jalo. Sihol rohku Bagi pandohanku Papalugur rohku Aci juhira Andi gana pagipang Sambu masiholi Jala pasahatoku Holong nirohaki Sabar doa itu Lepai mahukum Alai pos roki Roham besori Sabar doa itu Lepai mahukum Taruh apa tari? Tidak ada hukum tari. Berikan susudo. Berikan tahu. Nagpala hurukok kami helanya ketulangnya mo. Dua dakas beri moto bato. Jalo satu lantai jalo. Abang Raja Doli Jolo Siuk Kunamanjo Marga Asa Tantas Pilo Tawalang Moha Pertuturan Ada Gorego Saida Gorego Saida Gorego Saida Gorego Ada Gorego Saida Gorego Saida Gorego Saida Gorego
Itu persalin kekelaran Ay mururahan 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 Mona mari bododo Dan salaman si pagkulilan ka Mona mari bandong Dan lehona warna puraka Beharo hati awito Anki gandong ako yawro Lawan na mo itong koreino Asa tumak bersita keadaan Sinukun mamarga Ito moruharo habunara Sinukun mamarga Ito moruharo habunara Jaro satu waktu Dino Urang diriku hodai dong Dari sapora-pora Salihora Urang diriku hodai dong Awana kedina mora Salihora Ada siraya kedumba Yang sarge Ada siraya kedumba Yang sarge Tawa manegat madu Diau di galata Salihora Tawa manegat madu Di persulin boka-boka Salihora Ada siraya kedumba Yang sarge Ada siraya kedumba Yang sarge Urang diriku hodai dong Dari sapora-pora Salihora Urang diriku hodai dong Awana kedina mora Salihora Ala siraya kedumba Yang sarge Ala siraya kedumba Yang sarge Taburan tano-tano Sairang ting masirang toma Salihora Dalam pagao-gao Matitay masigong toma Salihora Ang siraya kadumba Yang sarge Ang siraya kadumba Yang sarge Tejo, neng arep sira puter ni tulangmu. Masukin ang isoskopnya Bayar dengan piringan Hingga
masuk bidangnya. Sama membantu lipat-lipat untuk saya. Sedikit orang yang kami bawa sebagai tanda cinta kasih. Masuk bidang insoskomnya. Bayar dengan piring gantung. Hingga kasih tanda dengan alat. Bangsa masuk bidang dia. Kamu apa protokol? Alarm. Ayo. Ya, oke. Isabut udut Pag-iulang tanah. Ako nga pa rin ni Murmi suhut Perensut Pahingo mapat ni buat tadi Ino Hey
akan ada lagi. Marsopahan yang sepuluh jari-jari untuk aksi maju jumbo. Tuhamu tulang walau adong nasa ajari habiberemo. Rohang marsoba ima marhite ringgi sito suara si palas rohani ima tulang muna poso doh na tulang muna na poso asi matong rohani mata debata digijak ni nauli na pinato pamunai martangi yang dohami asa anggia tu gabena nelo tangan muna sinur dalam di papahana dihamuna tu horasna nak kajal maun sahat tamuna tu sari batua sahat tu nasor matua asa adong di dalam mangulahun ulau ni hami akka hula-hula muna di bagasan tikios satu hari naik bro mula betung songoni maka melatih siak kami hajuhuton maradapok kamuna salhunda raja di pamuron nami boru itogani pos-pos boru bere bere dohot boru no kasapadan nami saya mata debatama namang ko hipas-pasuna sido bodi masyak kami jadi saripeo ni anak kota sia tonga-tongani huriai jadi bagasan tikiope dihita pinoparnyo puta siraja nai pos-pos narak makalasud dohita rak manangyakon asang dia matutu nagabe keluarga na bahagia ya anak kota 17 tahun jadi songonipe dihamu bona suhut tersingok diaka panupahion siak kami hanggim donga tubung di pinoparnyo puta siraja nai pos-pos molope tung songoni nabuh patu pahami las marohamuna di bona suhut asa dohonom masongoni na tua-tua asa titin na tinopa may hodong les ni rumah tungotik sosadia na boho pasahat kami manupai ulaut tari baga sasadarion tuhat taima na manggohi pasu-pasuna songoni mahata siak kami donga tubum na adong di sekitar butima mau lihat sasadarion tetapi tidak di kita kami siak kasuhuton gulun berjolo memandang mau lihat amang dihamu sudah para deputa raja pos-pos kami dan boy untuk kami bersara orang mau lihat mak saya cabai itu masih ada di kamu hanggi nami kancang umum aso to marong patura-tura ulah tahu kalau namanya itu lagi dari orang kalau soalnya mehatan nami perbabayan orang soalnya nak kebun nami ang muru nami ang muru na baruku so tunggu jero to mau lebih hanya kau dulu lama kami yang nami lo Tuhan kita bayi mereka masih ada yo rezeki aso to marong perlu atau tu kaulah namanya tak pola bekerja mamer kita persekian mau lihat suara habata hotei di baligido puta dulu batio di parapat dulu mana tapat baik kordang sejati mas petak kordang untuk kita bersama.
Mulai ate matarog tutuhatang rodo kami lison horong ni hula-hula sa luhut na. Gabi mo. Karlubima di hula-hula di ulaw di bagas sa sadaryon imamalaw. Alay saha no di partikyan na uli di bagas sa sadaryon di akapangkoraw ni hula-hula na marhamarang gilubis. Jadi sahuta ro kita. Sahuta ro isensyon. Rap sa ulaw do kita mangyahin na uli do kanading gani. Mola-hola inon di silay. Okay. Terlubima makalason. Las ni roha partikyanon. Dinamag jalo pasu-pasu bere do boru. Di ulaw partikyanon. Dia kasadari roha muna. Terlubima di hamuna suhut bolon. Las situtulo roha namin. Sehingga pa di partikyan na uliw dia kados ni roha taon. Patupahon, matak pasu-pasuon. Jala las ni roha. Dihita na marhula-hula boru. Jala sangap ulang tahun di bangsa sadarion di jolon itu hatta di soreta hula-hula salguna pasahaton songon hata parbuipir manang boraspir marhide ulang di bangsa sadarion ala di batu bahamudo marhide uni-unian makalason ulang di bangsa sadarion partikianon hupak hami majo Gabi majalah horas. Dihamula musik namin. Alam mo sa do pita-pita do alu-alu barkita ulaon. Naung ditali hami mulai nasugot saat ibu dari mulai nasugot sa utorang ni Arion. Molo hami mangyahin na uli may sada mabuhay ma di ulaon di partikyanon. Alaya sa marmula na uli do akanadinggan. Siyajur mula topa musik nami. Alay na uli do akanadinggan. Patupahon di akalas ni roha. Baik godang mula-mulai las padomu tu godang. Mangyahi las ni roha. Doa ka batu pahon tua. Dia kana batu pahon ulaon berhide dia kadus ni roha. Mulai kapatupa dia katunggo raja. Mangyahi di ulaon di bagasa sadarion. Di hamuda suhut bolon. Roma hameto pasato parwipir nabinuan ya kainata asanggiat marhide liat do hasatan di parwipiri las rohamuna majako dia kaparton diomuna mangyahi dia kalas ni roha do gabi sangap gabi tua di hamuna saluhuna suhut bolon molo di jalo hami ben godang liat perhitian nami mentongi pita-pita nami pasahato parwipir asa firma parton dia firma poki bahul pasalongan saya beri baton dituduh luju-luju maka pasamo semua hatalina dua-dua marohono nami binuat tano liat ni batupa mai gabi pingga pasun Roma hula-hula mangaliat hasahatan ni parbuibiron perhitian nami matongi mamitahon pasahaton yang kapasu-pasu parmusik nami Gabi apa karaja nami gabi. pasahaton nami ma parbuibir di ulau di bagas sadarion pita-pita do tangan nami mai hasahatan ya kapasu-pasu terlubima di suhut bol saluna baik musiknya na hopartudi
Molotung songonipe di haroro nami makalasok Ulaw di Batas Stadion Paglubima Marhito Parbuipil na binuan ni ang kahorong ni hula-hula sa lupa. Dipinta-pinta no itangang namin apene husi majujud buat mega tua bara jala abing may tua bingang muna. Songon hata mina tua-tua no buitar pasatani hata ni Parbuipil sian hami horong ni hula-hula. Malau dohok lubis na marhamarang dito. So masarap na dito ito pasarap dito hamuna. Asa dari las roh hamuna. Iharoro nami makalas ulo dito. Diyo ni tao to manita tap siya karabunga. Kalau tu semoni pepar kuipir na buy tarpasatami. Sian hami horong ni hula-hula muna. Di Batama manggoh di sini. Akapasu-pasuna. Kita muna. Pertikianan upasatami tuhula-hula nami rajai sitangga. Kita bulan kami katakan yon dan yon ada masuk apa penan keperluan ini. Disorohan Islam mengingat. Boleh jadi. Kalau mau pakai orang pintu harusnya kekenaan. Ani kita pakai kertas. Ada pengini itu ada nani. Ada mereka di mana berburu. Bulan simpang untuk prediksi itu. Ada mapok people pagkawan. Pili na to dinuduludu ng pagkawan. Para sidik masih ko pa kurang-kurang parot na. Otik sa dia, boros pil na buhay masartani. Kuha muna amang guru namin. Kaya magtalibatama na ang buhay paspatino. Baru yan. Kata yang nami merhite parbuipir ng upasahat kami. Las maroha muna. Makorasi sa halaman masuk-masuk ng tuhani. Tiyak kadus ni rohata. Pertikyanon upasahat kami Tuhan muna. Na hula-hula namin, mulai siap hula-hula na matua, sahat hula-hula na poso. Di papairan muna di tikyo tuhami, eleng muna. Kasingot, poras pud na pinasa muna tuhami. Asa dohono songon dinok di na matuay, pig mapoki paul-paul pasalongan, pig matoktor dinami sa luhut na muna sultor. Julu-julungan ang akadalan di pangamuan. Asa dohono namin masongon dinok di na matua, songon na madawin papairan muna katulang at kopong. Asa pukulan ni sobo matong hasunggopan ni liang-liang. Oras matok kami, geleng muna na mga namadalo. Paglipagad na madi ang musan hula-hula namin na magaliang. Madudung. Dari yoppe tulang. Gabi. Ala huboto hami nung gatunggo sa hangzala mahuwas. Nang roma hami niya sungod pasahat tong waltiyo. Boro petu sungod diyan nung nalaw si pasahatong namin buha musan hula-hula namin na matua sahat hula-hula na poto. Dang nahuli to ispirak kupake hami. Tongko hata mulai na madok. Dak sudah pulung nang sosakot dari balia. Dak sudah adat sobadi humbay na hula-hula. Tung pepabenan namin raja namin na